¿Cansado de que hagan un mal lavado de su vehículo? Lavadora y lubricadora Lemascar. Trabajamos con las mejores marcas nacionales y americanas. Ofrecemos cambio de aceite, engrasadas, lavada completa, lavada express, aspirada, limpieza de tapizados. Visítanos de lunes a sábado en horarios desde las 8 de la mañana hasta las 6 de la tarde. Domingos previa cita. Contactos 09 89 09 39 75 09 94 79 23 13. Ubícanos. Urbanización El Campo, calle Jaime Roldós Aguilera y avenida Pablo Guarderas, Machache, Ecuador. Nelson Lema, gerente general.